ti. A sem mak tuk mak tuk mak tuk eh. Ka chama chang tu he. Sem eh sem. Si ahcun atu suimilam pakhat a tlin bak in kan van thawk colh lai. Nan rak i timtuah ding ah Jesuh min kan in sawm hna. Nan thinlung rak timtuah u law thlacamnak zong rak ngei chih u law Thiang Thlarau sawm bu tein tuchun ah pumpak cu nan nunnak Bawipa nih hika hmun a siapa hmang in zeidah hngalhter a ka duh timi thinlung put tein hi thawngṭha nan ngeihnak zong kha ka van in sawm cia hna. Nan hawile nan siaherhmi zong kha Facebook live kan thlahnak zong kha rak pe cio hna u law cun YouTube zong ah khan van kal u law YouTube zong in nan ve ah nan TV ah rak zoh khawh si timi zong kha van in chim ta hna ka duh. Tu minute pahnih ai duh, minute pahnih bak in kan van thok cawk ko lai. Atu atu i interview hi a voi ruknak a voi ruknak a si cang. A voi ruknak. I a voi khat, voi hnih, voi thum, voi li, voi nganak tiang a ngaimi hna kha nan thleidan kho lo a si ahcun voi nganak tiang kha ni voi ruknak si. Thaizing hrawng cu a voi sarih a voi riat timi kan rak thanh chih te lai mu. Si si si. Tha tuk. Kan angki te hna in khan tlaih a fawi lo caah khan a voi in kan rak chim te lai mu. Ka angki kaa thleng ve cang tu hi. Si bak. Si si si. Biahalnak zong kha a tuahmi paoh kha leh khawh cu kan van i zuam ko nain nan tuahmi paoh in kan in leh khawh hna lai lo caah cu zong cu kan chim zah bantukin Jesuh Khrih rak kan ngaithiam u ti zong kha kan in nawl hmasa hna. Cun bia nan hal tik zong ah khan a si khawh ahcun nangmah pumpak ca lawng hmanh zong si loin mi tang tampi a rak ngai ve caah khan sullam a ngei kho deuhmi zong kha thim khawh rak zuam u law ti kha kan in nawl chih hna. Zeicahtiah caan tampi ahcun bia kan halmi nih hin minung tampi ca santlai lem lomi a si tikah khan a thawngṭha rak ngaimi vialte zong kha an thinlung ah te Bawipa nih sualnak hnga zong kha fimkhur deuh in na rak hal ding ah kan in sawm fawn hna. Personal question pawl kha cu kan pa kanmah pumpak kha hal khawh a si ko timi kha van langhter chih ka duh fawn. Cun caan tampi ahcun Pathian nih a kan hman ning kha aa lawh cio lo caah khan kha bantuk aa lo lomi zong kha nan teih thiam lem lo si ah khan cun pakhat le pakhat i tuknak ding caah question zong kha um sual caah khan kha Satan nih a hman sual nakhnga lo zong kha a rak ralring chih ti zong kha Jesuh min ka van sawm duh fawn. Thiang Thlarau bawmh na hal si ah khan cun tampi Thiang Thlarau nih an hrilhfiah ko lai timi zong kha. Cun kha bantuk i question kan nan kan halmi kan in leh hna lo tikah ngaihchia lo tein a ruahzia tu rak kan thiam piak hram u law mipi caah bawmtu a si lomi thil kha cu kan van hrial deuh ko lai timi te kha langhter ka duh. Tahchunhnak kan lak piak hna si ahcun keimah pumpak nih thlarau ram kai ka hlannak ah Bawipa nih a ka hruainak chungah ka tuahmi thil hna kha na lungtling lomi um sual si keimah pa sin hal khawh si ko timi kha van langhter ka duh. Cun sayapa zong kha a chimmi chungah khan na lungtling lomi um sual si ah khan nangmah pa sin hal khawh si ko. Sinain mipi ca bawmtu si lem lomi kha cu nan van hrial ding zong kha Jesuh min kan nawl fawn hna timi te kha an chim duh. Si ahcun kha caan a van tlin cang caah khan kan van thawk cang lai. Hi bantukin nunnak a kan hlantu le damnak a kan petu le a nungmi Pathian bia in pakhat le pakhat thazaang laknak caan ṭha kan petu kan Pathian hmaisabik min thiang thangṭha ko seh. Amen. Bawipa a ṭha tuk kan zate caah a ṭha tuk. Tutan ah Bawipa a ṭhatnak kong ah tlawmpal te biahmaiṭhi bantukin te te van khan ta ka duhmi um. Le atu bantuk thil a cangmi hi minung timhtuahmi si lo. E ka pa zong nih ai timhmi si lo, keimah zong kai timhmi si lo. Sihmanhsehlaw Pathian timhmi a si timi kha ka van chim hmasa duh. Cucaah sunparnak vialte tu Bawipa ta si ko seh. Amen. I ka pa cu nan hngalh bantukin Pathian nih a zaangfah i vawlei pumpi ah a kan hman piakmi si tikah a schedule hi a khat takmi khi si. Le hmunhma zong a ting lo nain tutan ah Pathian nih lam a siam i hika Khimot Ministry live studio hmang in ka bantuk in a va kalnak hmun theng te i a va ngai kho lo ve mi ca zong ah khat cun vawlei cung khua zakip i ummi caah hi thawngṭha hi Bawipa nih siseh ti kha a duh caah khan khatlei kan chim si ahcun khatlei kam in thawngpang chia coronavirus he tong ko hmanh selaw cu lak zong ahcun amah a dawmi hna caah cun zei paoh ka Bawipa nih ṭha leng a kan merpiak timi biakam kha a van tling ṭhan i atu cu hika hmun tein Kawlram in siseh ramdang cio kan umnak in nangmah na umnak tein hi thawngṭha bia ngaih khawh le na duhmi te zong van hal khawhnak caan ṭha Bawipa nih a kan zaangfahmi hi a lianngan tuk. Cucaah cun Bawipa nih hin ka pa dawt dong si lo kan zate hi thawngṭha ai hrawm khomi vialte a kan dawtnak a langhternak a si timi zong kha va langhter ka duhmi si. Cucaah thlacamnak in pakhat le pakhat rak i bawmh zong kha a herh i tutan i kan tonmi virus hi khat le kan chim si ahcun Pathian a fale kan caah cun amah he kan i neih chinnak le amah kan hngalh chinchinnak ding caah hin hika hmun ah ka pa hika hmun ah van kan thlahpiakmi si timi te kha van langhter ka duhmi si. Hi thawngṭha a ngaimi vialte Bawipa chuah pe ko hna seh timi in ka bia ka van thawk lai. A si ahcun biahal duhmi tampi nan ummi lakah khan nan biahalnak te kan van thimmi chungah khan hi biahalnak in van thawk ta ka duh. I ka pa hi ka zawn biahalnak pakhat a rami cu nihin ah Laimi nih kan tonmi si i Laimi lawng nih kan ton ti ka zum lo, vawlei pumpi nih an ton ko rua ti ka ruah. Zeicahtiah mino tampi hna hi biakinn an phan tuk ti lo. I hi atu lio te ah Laimi kan tonmi dirhmun an van halmi thil pakhat a si ti si ahcun kan mino pawl high school a chuakka mi siseh, kan mino pawl hi biakinn an rak phan ko nain prayer worship hmanh kan hngak kho tawn lo i prayer worship kan van sak dih lebang khin cun leng an chuak i leng ah kuak an zu, an duh le kha bantuk si phunphun kha an tawng hna le kha bantuk pawl kha zeitindah nihin ah ho Khrihfabu nih kan tonmi si tikah khan zeitindah kan phisin ning si lai, kawl van hlan ta si ahcun zeitindah kha kan nau le pawl kha kan zohkhenh ning si lai, thlarau bia in ruahnak na kan cheuh ko hnga maw ti biahalnak a ra. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Siselaw ka lawm tuk, ka lawm tuk. Hi biahalnak hi hmual a ngei taktakmi biahalnak a si lai i kei nih tu ah ka vun chim ve tikah a hmual ngeihnak kha langhter khawhmi tampi ka tlawrhmi um lai nain ka vun langhter khawhmi te ka vun langhter lai kha kan Bawipa kan zaangfah hmailei ah atu biahalnak te hi hmailei ah issue pakhat mirang nih an ti ceih dingmi thil pakhat ah aa can si ahcun ceih dingmi zong i cang te sehlaw atu cu toi te ka vun leh lai i kei nih cun atu ah ka hmuhmi le ka tonmi in thil ka chuahpimi tete kha ka chim i ka chimmi kha mi tampi cu cohlan an i holh rih caah ka langhter lomi tampi um. Atu ah hin cauk na ṭial lo zong ka ti, cauk na ṭial lo ka ti tiah kei nih khan ah ṭial kaa tim ko ee, sinain Bawipa nih lam a ka on rih lo ka ti lengmang i atu cauk ka ṭial duhmi hi tu hi uk riat hrawng si i cu uk riat tu na biahalnak kha uk khat aa tel. I aa tel i Mirang holh in ka ṭial hnik i tu hi Lai holh le Kawl holh tu kha caan nih a ka daih ti lo caah holh tiang hnik i a biatlangpi te ka vun chim tuah lai i hmailei ah rak lang te so a biatlangpi cu tin ka ṭial mi si missing the point and chasing the wind timi kha biatlangpi ka tuah i point kha kan tlolh tik poah cun thli dawimi kan lo. Kha kha zei si ti sin the missions of the western churches in the midst of the mission of the kingdom of God ka ti. Vancung pennak chungah a ummi nitlak lei Khrihfabu hna nih mu an tlolh lengmang mi timi kha ka chim duhmi si. Hihi Laimi ca cun rel hau lo. Laimi kha kan mission kan kal rih lo. Kan kal rih lo. Keimah nih cun Lai mi kan lon pa le khi cu mission an kal dek ruah i ca nih kha vawlei cung vialte kal lo in Lai kuan va kal caah a bi tuk man va kal caah ani ca cu rel hau ti lo. I vawlei cung a kalmi ca tu kan rel hau caah mu. I atu i biahalnak a ṭhat cu si ti si ahcun nawl ngaih hmasa loin bia kan chim. Nawl ngaih hmasa loin pulpit kan kai. Nawl ngaih hmasa loin mission kan i thawh. Nawl ngaih hmasa loin pastor kan ṭuan tikah zeidah pawcawmnak lei nih khan a kan tei cang. Cu tikah chasing the wind timi cu a herhmi kha kan zuan hnawh cang. Si si si. I Bawipa biacahmi kha kan miss cang. Hi Bawipa nih ka nawl nan ngeih ka min ka tuah dih lai ti nain kanmah nih kan tuah cang. Kan tuah tikah kan tuahmi kha zeiti hmanh a dih kho lomi kan tuan. E atu lio ah America nih catial thiampa nih a tialmi cu zeiti a biapi tukmi tuah dingmi na ngei ko nain a biapi lomi nih keimah ka tuah hmasa law an ti siah cun kha a biapi a biapi lomi na zaangfah ca biapi mi na tlawh siah cun cucu na nun man um lo ee a ti. Hi ni ah pawcawmnak kan zuam hnawhmi hi a biapi lo tukmi si Bawipa caah cun. Bawipa nawl ngaih kha a biapi tukmi si nain kannih kha a biapi lomi nih a kan nawl caah pawcawmnak kan zuam hnawh tikah cun kan nun man kha um ti lo. Hi mino tam tuk cu an kan zoh i kan chimmi le kan tuahmi kha an tonter kho ti lo. Tonter kho ti lo tikah kha mino hna auh kha hmasa si loin Bawipa nawl ngaih hmasa simi kha kan tlolh lengmang ee ti te ka chim duh. Tlolh lengmang ee kan tlolhmi kha fak tuk ti ka chim duh. Si si si. Ṭha tuk. I Norway zong ah Denmark zong ah Mirang pastor nih an ka hal i kha ka chim hna i a foi lo an ti amah nih foi lo an ti. Zeiruang dah foi lo tiah ka hal hna i a coah nawl pe ka ngeih ko cu Pathian nawl ngeih hau ti lo an ti. I kei nih ka ti a cawl nan ngeihmi kha Pathian nong lei pemnak tiang in lam a ong ko mi kha nan ngol za si e ka ti nan ngol za si e. Atu ke pa bin kan lehmi kha a fiang ngaingai i mah kha zawn te ah khan thuk deuh in Laimi hi caan tampi ahcun kan kan background zong kha ai khah cio lo caah kan khuaruah khawh ning zong ai khah cio lo i kan ṭhan zong ai khah cio lo caah khan a thil caan cun detail ngai in thil kha hngalh kan duhmi um i detail ngai i van luh khawhmi zong mi luh khawh lomi zong um tawn. Mah zawn te khan ka pa pakhat keimah nih van chap ka duh ngaimi cu khan te atu ah Laimi hi biaknak a ṭhangmi kan si tikah kan kal tawn hmang nih khan a rak kan tlaih tuk tikah Si si si. Khatkhat te zeitin thla step kan van lak khawh ṭhan ning si lai. Chim awk hna ṭha maw? Ṭha tuk. Zeitin dah kan tharchuah khawh la kha na van chimmi A ṭha tuk, a ṭha tuk, a ṭha tuk. Atu in na vun halmi biafang te cu Mirang holh ka vun leh lai mu. Mirang holh cun tradition an ti. Tradition timi cu Laimi lawng si lo. Vawlei mi vialte hi kan tuah tawnmi te kha kum 20 kan i nolh ahcun tradition a phan ti si. Kum 20 a phanh lo hnu cu tradition sa. Curuangah kan Laimi cu kum 100 kan rak i nolh mi cang i khuate lei hmanh hi kum 30 ah nolhmi an um cang. Hi kha kan i nolhmi kha zei si ti si ahcun pawcawmnak lei ah aa mer cang. Kan pastor lila hmanh nih khan pawcawmnak lei an mer dih cang. Cutikah nawl ngeih kha cu a hrial in an hrial i Khrihfa upa nawl ngeitu kha an i thim i kha an i thimmi kha a palh si loin a puan tuk nan ngai cang. Lahkhah ngah ding men an ngeih tikah Khrihfa upa nawl ngeihmi hmanh kha a sullam taktak khan kalpi ti lo. I cuka zawn te cu mino theithiam dingah mu tahchunhnak te ka van lak lai i kha kan pa le nan man nan i ton sual ka ka ngaithiam te kan chim duh hna mu. Laitlang ah Laitlang ah Khrihfabu nganpi pakhat ah pastor pa a um. Cu pa he cun bia kan i ruah. Kan i ruah i a Khrihfabu a ngan tuk ani kha a ngan tuk. A ngan tuk tikah Philippines ah chiang kan kai ṭi. Bia kan i ruah tikah ka u na Khrihfabu na hruaimi kha a fawi maw tiah ka a fawi hrimhrim lo e a ti. I a fawi hrim lo tiah kei nih zei ruang dah a fawi lo tiah na hmuh ka ti tikah cun church chairman nawl ngeih a hau lengmang i a fawi lo e a ti. I church chairman nawl ngeih a hau lengmang i a fawi lo. Church chairman nawl cu zei ruang dah a ngeih a haunak na hmuh tiah ka hal i meeting tuah tik poah facang tun a rak kan ngalh lengmang i cu facang tun cu kannih kha kan ei awk caah khan amah chimfialmi chim lengmang hau ee. Cu tikah amah chimfialmi chim lengmang haumi kha na duhmi si maw a ṭia lomi lawngte si ee. Sia ṭia lomi timi kha na chim ngam maw ti pawcawmnak pe herh cu bu nih la khan kan pekmi kan i za bal lo. Cun cu ti facang tu a kan ngalhmi pa ka upat lo ahcun kan nung kho lai lo ee ti. Khakha amah sual ka phawt sin a ka chimmi te si. Cu a ka chim lo a hmai ka zoh tikah hin a min hmai ah kan Bawipa nawl ngeih cu chim lo chat chairman pa nawl a ngaihmi hmanh kha a lungthin taktak a ngai ti lo. Pawcawmnak ngeih kha si cang. Hi kan pa le cu bantuk bu nganpi ngeimi hmanh nih cutluk har an tor a si ahcun kan fale chin zeitluk har an tor hnga? Nu le pa nawl ngeih an har tuk lai. Zeiruang nu le pa nih khan na ngai lai te rawl kan pek tikah cun an i har tuk hnga cu. Fale rawl kan pek i rawl pek i na ngai lai ti cu a mak tuk cang cu. Mak tuk cang. Mak tuk cang. Cute cu tampi ka hmuh nain mu pakhat te ka vun chim i si mu tampi ka hmuh nain. Rawl kan petu nih kan nawl na ngai lai ti lungthin taktak neih lo tikah fale zong thluachuah kan co kho ti lo. Thluachuah kan co kho ti lo. Asiah cu tu pahaltu nih khan kan fale dirhmun mino pawl dirhmun ka van hal a van chim tikah khan te khat lei kam ah cun khi kan kan khuaruah ning kan hmuh ning kha khep a sang ngai si si si. A nu le pa cu kan hngalh bantuk in dirhmun rak piak ruang zongah vawlei fimnak cawng lomi an rak si. Sihmanhsehlaw hika i kan fa nau le pawl cu hika i fimnak a cawngmi si tikah khan thil an hmuh ning kha tampi ai khat ti lo. Si si si. Kha tikah khan te atu i ka atu i a bia van halmi chungah khan cucu Khrihfabu nih a khan a va langmi si ko nain cucu khoika dah ai thawk khan kan chim a hram kan zual kho lai mu khoika thla kha kha kan kan phisin lai mu. Chim duhmi cu innchungkhar ma kan phisin lai. Kan phisin innchungkhar an phisin ning ma si selaw kha kan te nu le pa in ma phisin hau lai. Nu le pa nih zeidah lungput kan thlen ning si lai timi te kha tawifiannak ai chim thiam maw a kau tuk sual maw? Si kau tuk lak lo lak lo ding si ahcun mu Korea mi le Europe mi le Laimi tradition vun zoh te lai mu. Kan Laimi tu le zumtu hna hi Khrihfa kan sinak kum zakhat a si tiah an ti ko nain pumpak in cun kum nga kum hra kum 20 kan tampi lai. Kan tampi lai. Europe an zumhnak cu kum thongkhat a si an ti. Sinain tu ka va kal tikah an pupa zumhnak kum thongkhat kha an cai kho ti lo. Anmah i zumhnak te kha sang i kum nga kum hra kum 20 cu an si ve ko kan i khat cang. I Korea pawl tu hi kum zakhat revival a tlung i annih cu kum zakhat kha an zulh. Cu tikah tulio ah Korea pawl nih an chimmi cu fale nan chimh khawh lo cun chim hlah u. Khukbil u tiah an ti. Kha kha event ti si mu. Tu event ka ti long mi cu Khobil cu event si. Sa Khobil pa lungthin kha hau ri. Si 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 lungthin hau ri. Oh. I kho ka bil ko nan sia an fim lo ti kha a ti sual kha cun a ka lungthin kong kha chim hau cang. Si si si. I cu ruangah Khobil a sullam tiang khan va doi ahcun nawl ngeih theng bang ah va tla lengmang ko. Nawl a ngai lomi khuk a bilmi cu a duhmi ngah ding ah bil zong si kho men. Cu nawl ngaimi khuk a bilmi cu lungton ding ah. I tu lio Kawlram ah kei Kawlmi lak ka luh tikah Kawlmi hi tu hi an fale hi nawl an ngai tuk. Kawlmi fale tluk nawl a ngaimi vawleicung fale ka hmu hna lo. Ka zum ve. Asinain an lungthin ka va pur tikah nawl an ngai lo tuk hoi. Kawlmi fale tluk nawl ngai lo mi vawleicung ka hmu hoi hna lo. Khoi ka dan ngai nu le pa cawnpiaknak ah khan an ngai i an um lonak ah cun a sual bik an si cang. Cun nu le pa nih khan nawl ngeih an cawnpiakmi kha funghreu nawl ngeih an cawnpiak i pem nawl ngeih an cawnpiak kho ti lo. I pem nawl ngeih cu Bawipa na rat caah ni cun an thei ve ti lo. I Kawlmi cu kei zong hi fungfek an tu thi lang kan tuk piak ko an ka ti an fale kha. Anmah i an kal ning ca ka el lo. Sen ka tu ve hna lo. Tiah sayapa cu tu hna lo i kan fale an chim bal lo an ti ve. Sen sullam pemh lei tu kha. Hi cu tikah Denmark ka va kal lio hin pastor nih bia ka halmi hi zei si ti si ahcun Denmark kan i pumhnak kha Laimi khan si kha Laimi ah khan Hakha lei lawng si lo Matupi lei zong an i tel. Miphun kan i cawh cang. Kan i cawh tikah kei kha Matupi lei a um balmi ka si, Zotung lei um balmi ka si, Hakha lei um balmi ka si tikah miphun phun thum an i cawhmi kha tlai kho tuk. Ca annih kha an i tlai kho lo. Matupi le Hakha lawng an i tlai kho lo, Zotung le Hakha lawng an i tlai kho lo, an i harh ngai. Hi kei nih ka tlaih piak khawh tikah an lak ah va um tikah cun zarh khat chung kha atu bantuk in kan um tikah khan chun he zan he kan i din ti lo. Nikhat ah nazi pahra te hna kan i cawnpiak. Khakha nazi pahra kha ngol kan thei ti lo. Denmark pastor nu kha khuaruahhar tuk cang. A khuaruahhar tuk a hal hna. Puai man an tuah e ti puai kan tuah lo e an ti. Zeitin an tuah e ti a kan cawnpiak e ti. Zeidah an cawnpiak hna ti Pathian bia ti. Ziah kei ka cawnpiak ve ko tung nan ngaih lo ti. Amah cawnpiakmi cu a ṭha tuk e an ti. Zeidah ṭha deuhnak hlei um ti a ṭha tuk e an ti sawh cang. Amah ka ton lai ti a ka ton. A ka ton i zeidah na cawnpiak hi tluk in nikhat na i pahra te hna hlei te hna an in fuh i an kir duh lomi hi na ba lo maw tiah ni ka taksa ba i ka thinlung a ba lo. Ka taksa ba ka thlarau ba lo. An nih den ba lo maw ti an taksa ba i an thinlung ba lo. An taksa ba an thlarau bang la ba lo. Zei ruang ah dah si tiah ka hal i kei cu ka cawnter hna lo. Nawl ka ngeihnak kong te ka chim. Anmah pakhat hmanh cawnter hna lo. Nawl ka ngeihnak kong te ka chim. Nawl ngeih a har tukmi si lo nain a fawi tuknak kong ka chim. Cu tikah annih zong kha an duh tuk vemi si tikah khan a har tuk an ruahmi kha a fawi tuk chim tikah cun event ah cun annih khan a fawi tuk an rak ruah ve cang i ka sinah um an duh tuk cang. Thaizing process cu zeidah ruah ti ka thei lo. Event ah cun ka sinah um an duh tuk cang. Kir an duh ti lo ee ka ti. Cu tikah a si ahcun zei nawl dah na ngeihmi kha naa fian bik ti Thiang Thlarau nih a ka cawnpiakmi nawl ngeih kaa fian bik. Ka ti tikah anih kha theithiam ti lo. I zeidah an ton lai cu a ti. Vanram phanh dingah a ruah kei nih thluachuah an co lai ka ti. Thluachuah an co lai ka ti tikah cun zei a ti? Oh, ka theih fiang cang, ka theih fiang cang tiah ka ti. Oh, kei zong ka theih fiang tiah ka rak ruah sual. Eh, oh, ṭha tuk e ka ti, ka theih fiang cang ti. Nan nih Laimi cu thluachuah nan co rih lo caah nawl ngai ko u. Pathian nawl ngai ko. Kan nih Denmark cu thluachuah kan co tuk cang caah nawl ngai hau ti lo e ti. Hakha ani kha Laimi kha thluachuah pakhat hmanh co rih lo caah timi kha lenglei kha rak hmuh cang. Lenglei kha aw Pathian nawl ka ngai ka co lai tiah an i ruahchanmi si tiah ti a kan zaangfah i ngai ko lo ti. Kan i Denmark cu a cawn i ṭam ah ka lak dih cang i nawl ngaih hau ti lo ee. Cucun kan dong. Kan dong ko. Kan dih lai kan vun ti kan dih lai kan ti ani ka hal ṭhan hoi. Tradition cu sang cu mu. Lai lai zong phunglam phunglam timi mu Baptist phunglam e AG phunglam e UPC phunglam e timi cu um cio dih cu mu tradition za cang cu. A donghnak bik te kan hal lai na ka leh kho lai maw ti aw kan leh kho ko lai ka ti. Ka zuam lai ka ti. Kan biakinn hi tu hi keimah hi pastor ka si ti. Member 12 kan um mi ti. 70 cung lawng ten si ti. 70 tang lam lo. Kan fale vialte beach an phan di, night club an phan di, kanmah lawng biakinn ah kan um ee ti. Hi kan fale mino vialte beach a phanmi le night club phanmi hi biakinn an phannak ding lampi na hmu maw ti. Ka hmuh tuk ka ti. Rak kan chim tuah ti. Bawipa nawl ngai u law, Thiang Thlarau ṭhawnnak hmang u law an ra dih ko lai. Bawipa nawl ngaimi cu Thiang Thlarau nih bawmh lo cu ngah lo. Ngah lo. Mah te ngai cu foi lo. Thiang Thlarau bawmh lo lawng ngah aw. Ra dih ko lai ka ti. Cucu foi lai lo tiah ka um tak ko. Kan ti ko. A ton bal lo. A ton bal lo mi te an cang cu. A theih ko nain a tong bal lo. Hi cu ruangah Mirang zong tradition nei ve. nitlak lei zong tradition kan nei dih ve i Khrihfabu kum 20 a luanmi paoh tradition kan nei dih cang. Zulhphung mi aa rawh lo cang. Lenglei in kan zulhmi kha a fiang tuk cang i chunglei kha kan tlolh lengmang cang. Hi cu ruangah tunai biahalnak te he kan vun chim si ahcun keimah lila Rangoon mak lawng ah tu ka um i kum 20 kum ngan phan cang. Kan fale cu tradition cang. Biakinn lam an thiam ning le hlasak an thiam ning le praise and worship mit an i chinh khawh ning le praise and worship kan sak lio i an kut an thlir mi a dawn ning cu thaizing khat cu an vai vuan dih cang. Vai vuan dih cang. Cucu zeiruangah nawlngeihnak an pemh rih lo caah khakha pakhat hmanh sik lo an tuah duhmi kha ka tuahter hna. Kei ka fial hna lo cu mu. An tuahmi kha ka ngaihthiam hna. Ka ti zei ka ti nan pemh ve tikah cun keimah nang hmai nan phan te lai. Puai lo ka ti ko hna. Zu ding mi zong kha ding ko nan pemh tikah cun hmailei keimah nan chan nan ṭhawng deuh te lai puai lo. Cucu a cheukhat in ka theih piak thiam lo i a on hna tian ka ruah. Ka on mi si lo in mu tong ta hna seh timi kha i ka nawl ngeih ka chimmi kha a biakinn ka chim lio cu ti bak nan ngai tin ai ma ngai ka chim ni hnu cun philh ko. Ti ton lomi cu a thaw lo cu. Mak phek ei bal lomi nih mak phek an ti tuk bantuk nu a ei bal mi nih le kan cil lawng te chok bantuk khan ton ta mi cu nawl ngeih cu nawl ngeih kha a ruah in ruah le a chim in chim in cun a thaw lo. A ngaih bak cu a thaw bak si thaw bak sia kan ngai kho lai maw cu ba thiang thlarau bawmnak cu an hel cu thiang thlarau ṭhawnnak an hel cu ka ti lengmang mi kha si. Cuka a luh khawh cun rak ka cohlan piak ko tim te ka vun chim lu. Asi ahcun tu na van chimmi ah khan an pem tikah cun timi biafang kha big question ai cang ṭhan. Si si si. Zeicahtiah atu ah bia van hal tikah khan kanmah lei kam in zeidah kan tuah lai ti kha van hal caah Si si ṭha tuk. An pem tikah cun ti cu khat lei in hi foi ngai kan van ruah ahcun zoh ko hi di zoh sawsawh ko an pem tik paoh hngah hau ding phun si le cucu zeikitala nu le pa pawl khan nan mah te khan um ko law ṭha te ko la ti hi ai lo kho men an a ngaitu thinlung ah khan cucaah cun zeidah kan tuah lai oh nu le pa nih khan zeidah kan tuah khawhmi um timi te zaangfahnak tein si atu cu tuah timi biafang te kha Lai holh si mu Mirang holh in doing ti si doing hi doing hlan ah hin ti knowing a ra hmasa hau ti knowing okay theih hmasa ti knowing hnu hlan ah hin being a ra hmasa hau ti si being caah cun nawl ngeih lo cu ngah lo si nawl ngaih hnu lawng khan being a ra nawl na ngaih hnu lawng khan Pathian fa na simi kha na pemh lai. Nawl ngaih lo na ruah sawm cu na pemh kho lo. Nawl ngaih Pathian fa na simi na pemh lai cu na being na pemh hnu khan Pathian fa na simi hnu Bawipa nih revelation timi mu bia an chawnhmi khan na theih lai. Na theih hnu ahcun doing cu a foi tuk cang. Foi tuk cang. Foi tuk cang. Foi tuk cang. Cu ruangah pei Moses cu Pharaoh fa sinak in Bawipa nawl ngaih aa thim ee a ti cu. Hebrew ngan 11 mu a hme 25 28 ah khan. Moses cu the Pharaoh fa si a sunglawi tuk mi a theih ko na bu in a pemh cangmi nih khan a tei cang. A si tuk. Pemh cangmi a tei tuk cang. Si atu na van timi being, knowing, doing timi kha a ngaitu tampi nih na fian lo sual ah. Si being timi cu fa sinak pemh. Fa sinak van hngalh. Oh kha being cu si ka si timi mu sinak. Tha tuk. Cun knowing cu a kan chimmi theih. Chim lomi ruah he va kol loin chimmi te theih. Bia bia tahchun na fapa nih mu ka pa nih tin phaisa a ka pek lai tin ruah loin pa nawl ngeih in ka pa tin phaisa na ka pek lai ti hal hal ding si ko. Tin phaisa na ka pek lai ti hal ding si ko. Tin a ka pek hnga ti he ruah hau lo. Na ka pek lai ti hal le mah nih oh hitin un kan pek lai an ti cun va um bak ding si ko. Ka nawl na ngai kan pek lai na ti nawl ngai bak ding si ko. Zia na nawl ka ngai ko na ka pek lo ti ka lungtling ri lo ti lungtling tiang ngai ding si ko. I mirang holh ah cun nawl ngaih lawng ah dir lo please ati lungkin timi khi mu. Hebrew ngan hlei khat hme paruk ah mu Bawipa lungkin Bawipa lawmhter. Oh lungkin please please timi khi mu. Oh so please hlan lo na nawl ka ngai ko tung ti he te te a choi kha a kan fial hoi lo please ati na ka please tikah Cun za pathumnak cu tuah dingmi cu police hnu ah tuah dingmi cu a foi te kan fial ko lai cu har piang fial te lo cu. Okay. Fial te lo cu. Asi ahcun tahchunhnak ah atu na van chimmi step pathum kan ti. Being and knowing and doing a van kal tikah khan kan fale hna sinah khan effectiveness um lai. A nu nu le pa nih khan mu Pathian fa kan simi kha langhter khawh cun ṭha tuk ta. Langhter khawh cun ṭha tuk. Hi kan langhter khawh te bia kan i biaknak lei in tuah dingmi lawng te kan chim i sinak kha kan phuang kho ti lo. Si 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 si. Phuang kho ti lo. Atu zong cu coronavirus kong kan chim ah hin tin coronavirus a thi kho lai timi lawng te kan chim i pa nawl ngeihnak cu kan chim ti lo. Pathian fa ka si i mi tampi khamh dingmi ka si ti kan chim ti lo i atu ah hi ka fanu kan a um i hi amah thlacam mi ka ngeih ah hin Hi bantuk minung hau cu. Kanmah ca cam lo mu vawlei mi ca cam hau cu. Midang khamh hau cu. Kan cu kanmah tlik lang te kan kawl di tikah cun tlik kan duhnak ah khan tling lang lampi um lo te kan lungdong chung cu mu. Tlik hau ne mam lo thut hmun ten coronavirus tlau lo ti hau lo. Ka pa coronavirus a ratnak lampi vialte ummi hna i an lung in thlen ding le an sual na ngaichih ding le coronavirus a dum len zong ah khan zeihmanh poi hlah seh anmah sual ngaichihnak cang seh ti tiang khan thlacam hau cu mu. Hi thlacam mi hmanh kha thinphang bu he a cammi le mi bawmh duh thlacam mi kan kan thawnnak a thlau zong cu. A ṭha tuk. Ṭha tuk ṭha tuk. Atu i ka pa nih van kan lehmi kha nan fiang lo ko lai ti ka zumhnak ka nei. Sihmanhsehlaw fiang mi nan lo sual ah keimah nih ka van a chimmi vialte kha ka van fian ning ahcun keimah fian ning in te keimah bantuk nan si sual ah khan ka van fian mi cu mah nun kha mah lungput rem hmasa cu mah nun kha rem hmasa hnu ah khan kan nun nih a theitlai kha fale zong nih ei ve i cuticun khat le ka chim si ahcun heh ti va chim le va cawnpiak lawng kha si loin fial chom ka si loin kanmah nun a langmi tu kha an nun cawmtu siter kha nihin kan herh bikmi a si ko ti kha a keimah nih ka van tlaih ding si. Kha ca khan kha thawngṭha khan tampi thazaang nan la lai i a herhmi nan fale kha nan dawt hrimhrim ko hna caah nihin ah cuka zawn te ahcun keimah ruahnak cu ka van chim duhmi cu keimah zong pa dirhmun ka van dir ve tikah hin a tampi khua van ka ruahter cangmi cu ka fa nih ka fa siseh ti ka duhmi kha ka fa siseh ti ka duhmi kha keimah ka si hmasa lo ah khan cun ka nun a ei awk um ti lo le kan fale nih kan nun an kan tah tikah khan thinhan ding si lo. Tahchunhnak ah keimah nih a hmai a phone ka zoh cuahmah tikah ka fa ka phone zoh hlah ka ti tikah cun ka kha caan tampi cu kan bia a nung ti lo. Kan fale nih ziah na zoh ve an kan van ti tikah nu le pa cheukhat cun na ning hngal keimah cu na pa pe ki si cu zohnak ka nawl ka nang zoh hlah kan zoh hlah si ko ti bantuk kha ka hman ṭheo ve tawn keimah zong nih mu hnek chih le kha a nung lem lo in ka hngal keimah nunnak ah cun. Cunak chak cu atu di ka pa nih van chim long process timi chung tu ah khan anmah bantuk a vai can ve anmah dirhmun khin thil kha va zoh ve i kha khan herhmi kan nun kha rem hmasa nu tu ah khan kha ka chim si ahcun event in kan fale thlen si loin process cun kan nun rem i kha nun remnak chung in Bawipa na thawchuah tikah kan fale nun vai thleng te dingmi ka si lungsau a hau. Cuka zawn te Laitlang ka halmi te vun chim si le mu Laimi vun sa khan mu Laitlang ka halmi te hin si siapa kan fale nih thil ṭhalo an tuahmi kan hmuh ko na bu in kan zoh ko lai maw kan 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 si lai lo maw kan beng lai lo maw tiah an ka hal i kei nih ka lehmi cu kan fale na ti cang caah tiah ka ti. Sia kan fale na vun ti cang caah ka fale ka vun chim lai ka ti. Kan fapa atu bantuk mu mino te nih khin bawi hrim bantuk ka fapa te nih khin mu kum thum kum hnih ka fapa te nih khin ka pa na cungah ka kai lai na ka cung ka zun ka zun lai na ka ang law rak kan ti selaw khakha na beng lai maw na chuih lai maw culole na sik lai maw cun na zunter lai dah tiah ka hal hna. Hi nu le pawl kha ka hal ding hna. Nu le pawl nih cun zei an ti ka zunter lai an ti. Dawtnak ngeimi nih khakha si ko kei zong ka zunter ve lai. Ka zunter lai i khakha hmailei upat tiang ka chimh lai. Ka rak in dawt tuk caah ka ka na zun na zun lai tiah ka chimh lai. Cucu story story cu kan nih cu ti hlah kan beng lengmang kan beng lengmang i a zun zong zung man lo i kan dawtnak kan chim ding zong ti lo. Story timi cu in khawhnak in kan chimmi khan duh tuk duh tuk. Mah khan minung tampi nih bia an hal khawhmi cu a si ne cun te siapa a zun theng loin ka fa mai cu ṭha lo tuk aw zuzun nak um ve ko. Hrialnak cawnpiak kha technical cu si mirang pawl cu khan hman. Mirang pawl cu piatnak khan phi sin lengmang tikah khan nawl ngeihnak kha an cawnpiak kho ti lo. I fa nawl ngeih kha thluachuah co tuk an ngai ti lo. Hrial an hrialter. Hi cu technical approach kan ti, technical competence kan ti. Cu tu ahcun mirang holh song ca mu hi kan kan har deuh caah technical competence cu lenglei a rem ti. Si si si. Chunglei a rem kho lo. Character nih khan chunglei a rem ti si. Kha zunter kha dawtnak taktak cu si. Fa nawl ngeih piak kha. Zeicahtiah a duh tukmi tuah piak ta kha kha dawtnak taktak si. Kan cu kha technical in kan rem dih cang. Cun mirang siang ṭha kaimi an rawh tuknak kha kha si. Lenglei lawng khan rem piak kho. Chunglei rem piak kho lo. Si si si. Chunglei cu khai dawtnak taktak kha hmailei tiang chim dingmi tampi kha process a ngeih hau, story ngeih hau. Kei tu tete khan mi mirang ram ka va khan mi ni sari chung an inn an tlun duh lomi cu Bawipa nih a ka dawtnak nawl ka ngeihmi kha a har tuk dingmi kha ka ngeihmi cu si mitthli he zuri pa sinah kum sarih chung tena cu Ahom hom lai lo cu. Ni thum hmanh a rak foi lo. Kum sarih. Cu kum sarih ka cawnmi kha na tuah khawh cang maw ka ti hna sila nemmam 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 kum sarih tling ko. Kum sarih tling ko. Cucu tu ka chim tikah a ngaitu pawl nih an ngai duh tuk, ngai duh tuk. Ngai duh tuk. Kha kha ruangah ti cun tuah khawhmi thil si lo dawtnak nih a kan hruai ning kha ka chim duhmi Thiang Thlarau bawmhnak minung lei cun a foi lo eh foi lo i kha bantuk nih kan chung le rem tuk i cu tu lio ah mirang hong kan chim than lai character building cu ti technical in a lang kho lo technical in lang kho lo nawl ngeihnak in a lang kho bik nawl ngeihnak lang kho bik ya tu ralkap pawl te hna hi Kawlram ralkap te hna khi mu tu Kawlram pian uk kho hi mu zeram te leng le nawl ngei hmene Kawlram uk kho chung le nawl ngei chin tlung la thon lai Atu cu lenglei nawl ngeih si mu, chunglei nawl ngeih si lo. Lenglei nawl ngeih hmanh in nunnak an pek ngam ahcun chunglei pemh cu tlung le pek ngam lai. Cun ka ti lang cu kei cu Kawlram i nawl a ngai bikmi va thim u. Ralkap pawl ka ti hna, nanmah lak lo ka nawl ngai bikmi va thim u, ka chuak ve lai. Bawlung kuin ah nawl ngeih kan cawn lai. Ta kan kap hna seh meithal in. Ka ti ralbawi ho hmanh rang ngam lai lo an ti. Kei ka rang ngam ti. Cu ruangah pe mial kong hoi na tu an ka ti tuk nak so kawl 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 pawl nih. Premier an ti ko. Atu i ka pa nih van kan chimmi ah khan caan tlawmpal te ka van lak deuh ka duh ngaimi cu zeicahtiah a biapi tukmi thil a si i vawlei pumpi a tonmi thil si a si. Cun Laimi zong kan ton cuahmah i atu tein atu i a kan cawnpiakmi step chung kan lak colh lo ah khan si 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 thil kha ai siam hlei lo caah khan ai siam hlei lo caah khan cuka zawn tein zaangfahnak tein nan lung van sau deuh si ti kha ka van nawl ta hna. I thil kha a thil thil hi caan tampi ahcun Bawipa nawl ngei a har tuk a timi zong kan um i Si si si. Har lo dawk aw a timi zong kha kan um ṭhiamṭhiam. Cuka zawn ti ahcun kan lungput kha a biapi tuk rua tiah zumhnak ka ngei. Si bak. Le ka pa ma kha zawn te khan van van pe so deuh ti ka duhmi cu. Ṭha tuk ṭha tuk. Bawipa nawl ngei hi Bawipa nih a ka dawt tuk a ka dawt tuk dawt tuk a dawt a dawtnak cu kan chim tuk ko nain zei ruang dah a har. Bawipa nawl ngaih hi khat lei kan chim si ahcun hi tluk i a kan dawpi pa nawl ngaih cu har awk a si lo nain van ruah cun te na zei ruang tlah har timi te kha zeite a zeite khi thlah a rak baumi si a hliah te khi van phoih thiam ahcun a fawi kho ngaimi si a hliah phoih thiam lo cu a har ngaimi thil khi si kha zawn te kha fiang tein kan theih khawh Ka lawm tuk ka lawm tuk. Baibal ca chungah tlawmpal te ka vun lut ta lai. Bawipa Jesuh nih hin a rak kan phorhmi hi Johan a ngan pakhat a hme 12 in 14 ah zi Moses nih nawlbia a rak kan phorh e ti. Nawlbia timi kha Lai holh cu nawlbia ti ca mu ka vun hmanmi si Mirang holh ahcun law ti si. Nawlbia kan Lai holh ahcun upadi an ti hoi cang. Lai lei cu upadi an ti nawlbia dang upadi dang an tuah cang i Pathian nawlbia kha cu dang cu upadi kha dang an tuah cang. Mirang holh ahcun law law kha cu ah ta zong law Bawipa tang lo Bawipa tang lawng te si dih law vialte Bawipa tang lawng te Bawipa tang lawng te i Jesuh nih cun Moses nih nawlbia a rak a rak phorh a ti keimah nih cun ti velngeihnak le biatak kan phorh hna cu velngeihnak biatak cu te nih kha full in kan phorh hna ti biatak le velngeihnak lawng cun full timi kha Lai holh ah cun tling an ti tling si lo khat khat si tling cu perfect si mu perfect Grace and perfect truth ti lo, full of grace and full of truth ti. Velngeihnak kha tling cikcek in phorh hna. Biatak tling cang phorh hna. Cu tikah tunai ka pa ka dawt tuk e, ka pa dawt tuk ti kha velngeihnak lawng tuk a si. Nawl ngeihnak lawng nih khan biatak a pemh khawh. Kan nih kan nawl kan ngeih lo te biatak kha cu kan kan hrial dih cang. I a si kho lomi a si kho timi cu biatak lawng te cu si. Velngeihnak si lo. A si kho lomi a si kho timi vialte kha biatak lawng te. Kan nih kan biatak cu kan tlolh dih cang. Sinain a velngeihnak cu a ngan tuk caah khan kan peuh kho chung kan dawi kho i mirum fapa nih a pa kha ka pa na ka dawt tuk phaisa ka pe lo tiah a pek lengmang zu din nak lengmang a pek lengmang zu din nak lengmang a thi tiang din nak bantuk khan a pek ko. Sinain a pa nawl ngeih lo ahcun zeitik hmanh ah a pa i a rumnak kha cu ngei kho lai lo. Ngei kho lai lo. Ngei kho lai lo. Ani kha Mirang holh in cun Tulio American pi hi tulio leadership American tuahmi hi consumer leadership ti si mu. Mifim pawl nih khan mihrut khan thlen dih hna. Thlen dih hna. Mirum pawl cu mihrut pawl kha an duhnak an tuah piak dih hna i cawlcang cawlcang kho lo an tuah hna i mirum pawl nih khan vui rut cawk lo nan rut. Bawipa cu rut lo. Rut lo. Khati khan duh lo. Nawl zulh a duh lo. Nawl ngeihter a duh. Kan nih kha vawlei kha le tlang kal cang. Mifim nih kan hlen dih cang. Cun tunai ka timi missing the point. Changing the point timi kha Mirang nih an rak kan hlen dih cang. Kan ram sui lak duh ah le ngun lak duh ah le tangka lak duh ah an kan hlen dih cang. Cutikah kan lung a fak ve cang. Khaka zeihmanh lak hau lo in Pathian bian ra hna selaw thluachuah Pathian a hmang ko hna selaw a vawlei ta sui le ngun kha zeihmanh cawh hau lo in vawlei mi hi biatak tein kan thleng ko hnga. Mitthli he a kalmi paoh mi an thleng ko. An tangka va lami pawl nih khan lungfah an chuahpi lengmang. Dukaw hmai hna cu misim pawl kan rei thei tukmi hi ruangah Mirang hnu zulmi hna nan kan thlen lai ti si ko. Mirang pawl cu tari em in an ra. Missionary an thlah hmasa, cun military an thlah, cun merchant an thlah i an kan an kan an kan hui piak dih. Sui man kan thei hlan an hui dih, ngun man kan thei hlan an hui dih ti si. Mihrut hui ah an cang. I tunai ka chim bantuk khan nawl ka pa nih a ka dawt tuk ee tiah kan i cawnpiak mi kha mirum fa nih a pa khan na ka dawt tuk ee zu rak ka pe law zu rak ka pe law timi ha lo. Duh mah duhnak duhmi kawlnak ah pa duhnak ka pa nih duhnak zei si timi kha a hmu kho ti lo. Pa duhnak kawlmi pa caah cun pa ngeihmi vialte mah ta si hoi cang. Ta si hoi cang. Atu i fapa upa le fapa tlau pa khi tulio Khrihfa nih kan pemh ning khi a dangpi si. Jesuh a chim ning a dangpi si. Fapa upa kha pa nawl ngaih tuk caah pa ta vialte mah ta. Fapa hniang pa cu pa nawl ngaih lo caah vel ngeihnak te lawng co. Timi kha chim duhmi si na kan nih cu fapa upa sim duh fapa hniang pa kan i ti fapa hniang pa cu hrin ṭhan mi fapa upa cu hrin ṭhan lo mi. Kanmah a leng kan kuai dih cang. Kuai dih cang. Kuai dih cang. Hi cu ka chim sual ka ngai thiam lo mu kan kuai ka ti sual. Kuai cu si lo kan pemh ning kha puan deuh ti nang mu. A ṭha tuk ṭha tuk ṭha tuk thazang la ti zumnak ka nei i mah khan pakhat nih bia van hal ṭhan mi te cu vai si. Nawlngeihnak kong kha na van chim lengmang tikah nawlngeih hi a duh tukmi an um nain a zeiti dah nawlngeih si ti kha fian a duhmi an um. Oh. Le nawlngeih nawlngeih na kan ti lengmang tikin aho nawl khi kan ngeih la cu cu Pathian nawlngeih timi zong hi a pastor te nawlngeih khi Pathian nawlngeih Khrihfa pa nawlngeih khi Pathian nawlngeih asiloah hruaitu nawlngeih Pathian nawlngeih a zeite khi thla nawlngeih timi kha vaya fian a duhmi an um. Le chim awk na ṭha maw? Hngal ve hlah. A ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. I nawlngeih kha atu cu events za mu nawlngeih kan ti cang i process ah cun nawlngeih ning te kha mu kawkawl a hau cang i tuna ka chimmi biafang te kha a tlai khomi tampi nawn nan rak tlaih kho lai i nawlngeih ka ti tikah events cang i process ah zei aho nawl na kan ngeih lai timi ah khan aho nawl kan ngaih hmasa lai ti bantuk mu a kawl ning kawl kan tawnmi an kan ngai lo. Okay. A kawl ning an kawl. Point ṭha tuk si. Kan kawl kan tawn men kan ngai lo. Cutikah atu ah biabia keimah hi nangmah kha IS na si lai. Cule communist na si lai. Na ka tlaih. Na ka tlaih kan tha lai. Ka nawl na ngai lai ti lai. Ka nawl na ngai kan tha lai lo. Ka nawl kan ka nawl na ngai lo kan tha lai an ti lai. Cucu nawl ngeih kha kan na va kawl lai. Pathian nawl man va kawl lai. Silole Bible cam man va rel lai. Zeitin tuah lai. Mah nawl kha ngai hau. Oh. Na hmai bak ah phan cangmi kha zuan hnawh loin a kawl in an kawl. Si. A kawl in an kawl tikah kha kan voi tampi Buddha nan kan tei lengmang. Kei kha Buddha cauk tampi a relmi ka si tikah hlan lio ah hin Takhin Tan Chun Khet timi a rak um. Pakua khin. Takhin Tan Chun Khet timi a rak um i Kawl pa kha Buddha rak si. Sinan bata ye duh tukmi rak si. Cute bata dum na voi khat cu Takhin Tan Chun te nih khan an tlaih. An tlaih an hnuh. An hnu i ramlak an kalpi ti. An kalpi i ruakung tang an ka chia ti. Ruakung tang an ka chia i ka khuk ka bil i thla ka cam ti. Pathian so cu mu. Buddha ta ko cu. I Buddha ta thlacam Pathian sin ah cam ma tai la. Buddha ta thlan cam i phaya phaya cam ti ve ko cu. I a cam mi cu lun hmeo ba si tin thla ka cam ti. Meithal he an ra ti. I kha Maw thla na cam, nun na duh ko kha a ka ti a ti. Nun na duh ko kha ka ti a ti. Aw ka duh ai ka ti. Non na ka nawl ngai. Na nung lai. Ka nawl na ngai na nung hlei lo. Zeitluk thla na cam zong ah na nung hlei lo. Tiah meithal a ka ti a ti. Cu lio te e ka ngai lai ka ti a ti. Ka ngai lai thai in zak thla ko ti. Kha. A ralkap ah ka lut dah hlei lo a ka thla ko ti. Chim ding cu khazan te nawl ngei te kha ka test ding. I ka ngai lai ka ti kan i zei tha zing ah ka mang ah thla lo ka ti mi um i na kir lai ka ti a ti. Kha hon da bom. Cucu buro ta cu hon da bom. Ka mang ah thla lo ka ti mi um i na kir lai ka ti a kir ter ko a ti. Kha Pathian nawl ma ngei so le Bible ca ma rel so le doctrine ma tlei AG biak doctrine ma hman silo thiang thlarau ṭhawn dang ma hman zei dah hman ti kan thei lo. A bia nawl te ngai cu zan ka i di thain cu a rakap a lut cang lai cu mu communist a lut cang lai cu thain kial la ka ti di zia nu ka ngai la kan ti tung ti ka mang ah kial ta la ka ti mi mi na kial hau ya ti ya ti kha cu takin tan ṭhawn cu Khrihfa zong si lo mi hong da chon mu cun voi tampi hi tula kan ti law timi kha Pathian sermi lawng te timi kan pem kho lo caah kan nih cu nawlbia le law kan thleidan ve kan thleidan nawl ngei timi Bawipa fim Joseph zong nawl a ngeimi hna khi pastor hong an um lo hong an um lo sila nawl a ngeimi Bawipa na chon lengmang ko bawmh lengmang ko cun kan nih kha kan tonmi ah nawl ngei nang hman loin a ruah in kan ruahmi nih khan vawlei cung pi ah khan Bible vialte kan rel ter dih nawl ngei kan pem hlei lo theology vialte kan rel kan kan khan vialte cauk a khat dih tiang nawl ngei kan pem a kawl nun kawl caah khan mu i kawl u law nan hmuh lai tiah ti mu Hakha Bawipa nih cun pennak kawl lu ti cu a pennak cu nawl ngei bak si kawl na cu Pathian pennak kawl ti ko cu Si si si. Hmasa bik ah a dang nakin cungah himnak zong kawl ti lo in mu Pathian pennak i caka tiah caka thim bantuk khan kei kha ka test mi a tam tuk le cang tikah cun ka van pemh mi kha si kho men i Si si si. A test li lo mi nih cun nan ka zum lai lo nain cu ka theihthiam ko nan pemh tikah ka ti lengmang ko lai pemh tikah ka ti lengmang ko lai. Si. Nawl ngai hmasa hnu ah nawl ngai hmasa hnu ah ton hmasa hnu ah e tu le cu kawl hla ka thiam za ka vun chim ta lai mu sampi nih ku dai cung ha ti me ati mu ton tikah mu an mei thal tang la phan tikah mu Si. Bia bia tu ahcun biakinn ah ah Muslim nong ti hau lo IS yong ti hau lo na ti lai an in tei tak tikah mu na ti mu ti lo ti mi ka hau lai cu Si tuk si tuk si tuk. Hau lai cu. Si. Ah cucu nan in fin nan in fiang cio ko lai ti kha zumhnak ka ngei. Ah sihmanhsehlaw vaya atu kan chim cang bantukin caan tampi ah cun kan fian ning zong kha ai khat cio tawn lo i keimah kai fian ning te kha keimah bantuk han um sual ahcun tlawmpal te keimah le ka van chim ta ka duhmi cu Bawipa nawl ngaih kan ti tikah hin khat le kan chim si ahcun kan thleidan mi ah khan si cang kan thleidan mi ah khan khat le kan chim si cu hi Bawipa duhmi si taktak maw timi ruangah khan nawl ngei kan har deuh rua ting ka ruah hi keimah pa zong ka ton tawn mi asinain tu ka pa chimmi ah khan nawl ngaih ti kha si ko khat le kan chim si ahcun au ho ti kha si ti loin nabitin khualei ah chunglei ah a rak um cangmi cu a nawl nawl kan ngaih kan ti tikah a minung lei kap si ti loin zeizong vialte kan tuahmi kha Bawipa ca rak si cang. Kan tuahmi kha Bawipa ha pehtlai dih. Pathian fale vialte cu. Cucaah cun khat le kan chim cu amah pa nawl ka ngeih kha si lem loin Bawipa nawl ka rak ngei tu kha si deuh a chunglei in cun. Lenglei cun ka pa nawl ka nu nawl ka ngeihmi a lo nain chunglei cun Bawipa nawl tu kan ngeihmi a si. Khate kha a van i dang deuh rua ti ka ruah. Ṭha tuk. Oh, cucaah keimah zong nawl ka ngeih khawhnak ding caah thazaang kai lak vemi cu ka tuahmi vialte Bawipa caah a si ko timi lungput in ka van ken tikah aho nawl ka ngai kho. Si. Sihmanhsehlaw minung lei ka zoh ah khan cun Si bak. Doctor si ruangah maw? Sinak vun Oh, sinak zoh ah khan cun mirum si ruangah maw? Si bak si bak. Nawl ka ngeih ngai nain keimah nak i mihrut deuh simi Si si si. Hebrew bia hna cu Si. ti ahcun ngeih um ti lo. Si bak si bak. Oh, mah te te kha keimah nunnak ah ka tonmi zong kha Si bak. nan ca sual ngei ve sual si ahcun ka pa chimmi kha ka van chap si loin te kai kai fian ning te kha A kau pin vun ruah ta lo a foi ten event vun ti ca mu. Si si si. Chikkate chimmi ahcun kan hmet ten nawl nge hi Bawipa nih lam ah kan on ko nain kan rak pem lomi te mu. Si si si. Kan hmet lente kan i celh. Si. Lente kan i celh i meithal in kan i do kan i do hna. Meithal cu puak lo cu mu. Sinain lemheu an kan ti. Kha khan Bible ca ma kan rel lai, silole khua ma kan ruat lai kan hneu lai dah. I lemheu cu ti kan ti cun an kan kap ti lo, rak ka zul ti si ko. Lentecelh zong hmanh ah ngakchia te tiang nawl ngei kan duh ning hi a mak tuk. Lemheu cun cu Bible ca he zong a seng lo, theology he zong a seng lo, cule lentecelh ti zong si lo, lemheu si ko. Kan hmeu i rak ka zul ti kan zul. Kan hmet te kan rak cawn lawng mi rak si nain kha kan ni kha te na kha zei thil hme te nih hin nun a thlen kho timi kan rak thei ti lo. Cuma tu ah kei ka chalmi an ti voi tampi cu ti thil hme te nih nun ngan pipi thlen khawh. Si si si. Kan nih a ngan pipi kan dawi tikah khan A hme te kan tlawt mi ah khan thluachuah tam tuk rak tang cang. Sebak sebak. Tang cang. Mi ngan papi pop te hna nawl ngaih kan i tim nak ah khan kan lo tlau dih cang. Sebak sebak. Thana chung nawl ngaih timi le pop nawl ngaih timi hna kan chim nak ah khan mu. Si si si. A hme tete tam tuk kan tlawt cang. Si si si. Oh atu zong ah ka pa na van chim mi ah khan tahchunhnak van la ni lo te. A hrin ṭhan ni nunnak ah hin a che caan ahcun ka pa nangmah bia lawng hna ka ngeih ding an rel. Si si si. Zeirong ah thlarau mi na si ti kha kan bawm caah khan. Nain kan nu le kan pa Pathian a hngal lo ti kan ruahmi hna bia kha ngeih ding kan rel ti lo. Sibak sibak sibak. Oh kha bantuk zei kha um tawn le. Kan tonmi bak ah mu kan ngai duh lo. Si kha bantuk ah khan te Oh tahchunhnak ah minung lei kap khan upat deuhmi ani thlarau mi a simi timi bia kha cu kan ngeih duh ngai nain ki kan thinlung zei kan rel lomi hna minung bia ngeih kan har cang. Sibak. A thawtnak lei kan kan kal cang mu. Si si si. E atu nai ka ti bantuk khan vei vun chim lengmang a thaw tuk ko nain mu kan chan le kan pa le kan halmi hna nan um caah khan Joseph te hna mu hi tluk in Bawipa nih thluachuah pek kan ti kan uarmi hi nawlngeih aa thawknak te kan zoh ahcun a duh lomi zong si ko lai nain mu a u le nih an zuar i a nawl len hna nain a ngah lo ka u le rak zuar hlah u law tiah a nawl hna nain a ngah lo i nawl a ngeih caah cun an zuar ko an zuar hnu cun nawl ngeih kha hau cang khakha amah a pa a pu mu a pu i unau simi Ismael te nih an kalpi nak poah nawl ngei hau cang tliknak hmun hna zong ngei ko lai nain nunnak pek zong tlik a ngah ko lai nain a tli ti lo cule a va zuarnak hmun ah khan a cawktu pa le a cawkmi ah khan zei ti a pumrawl te ṭha i a cawk ti si a nawl ngeihnak kha pem lo hi pa te he pumrawl te ṭha fial a nuam lai ti a cawk ti si san a vun cawk tak tikah pumrawl ṭhat lawng si lo fial a nuam tukmi rak si cang Si si si. Fial nuam timi nawl ngai lo cu kan fial kho lo cu. Fial kho lo cu. A inn chung i Egypt mi sal vialte nakin amah kha fial nuam deuh ti cang. Cu ruangah fial nuam deuh mi cu cung an kai ko cu. Kawl holh in cun pha den ti lai cu pha kawl holh cu a lenglei mu pha den ti hi mu. Sa chunglei tak cu ani ka pha si lo in a ngaih zeilong na theih khawh nan ka hal ahcun ralbawipa nih a chimmi kha na ka pha caah ka lung a tling a ti lo na Pathian nawl na ngaih caah thluachuah ka co e ti. Ralbawipa nih Joseph Pathian nawl ngaih theih khawh lai amah nawl ngaih mi lawng theih khawh lai cu. Ka nawl na ngaih caah thluachuah ka co ti lo cu mu na Pathian nawl na ngaih caah thluachuah ka co e na ka co ter e ti cu mu. Biafang te na hman man cu kha thong a thlak hlan ah ka biafang tampi hman man cang. Biafang tampi hman hnu ah thong a tla. Cu tikah mi tampi nih a sia cu tluk nawl ngai mi cu zia thong a thlak. Bawipa nih a khiat mi hmun kal ding ahcun tribulation ton hau ko. Ni nih tribulation kan ti hmai kan thon long mi mu. Ton hau ko. A tha tuk a tha tuk. A tha tuk hringhran. Kan i lawm tuk. I biahalnak dang pakhat a ra ṭhanmi cu tu lio ah kan ton cuahmahmi coronavirus he pehtlai in biahalnak pakhat a ra. Coronavirus cu Asia in a rami a si an ti i Asia mi cungah huatnak a kan ngei. A cheu hna cu physical in mi zomhtaihnak an tuah, namte hna in attack tuahmi an um. Cucu zeitindah kanmah le kan respond kan tuah ning si lai. Ka va tong ve usulaw, atu shopping kan kal hnga. Asian mi kan si ruangah a phunphun in mu nihsawhnak thanglamnak kha ra sual selaw kanmah le kam in zeitindah kan lehrulh hna ning ding a si, zeitipung in thla kan ṭhutdir ning ding a si timi kha biahalnak um. Event in ka chim lai mu. Event cun na putmi hriamnam kha hmang ve ko. Khakha event si. I zeidah na put timi kha hau cang. I dawtnak man na put mu dawtnak man na put ngaihthiamnak man na put namte man na put na hman hau cang. I namte a putmi kha va ngaihthiam lo ka ti a duh ti lo. Meithal put ka ka ve ko ti. Ka ve hau cang. Zeicahtiah meithal put ba ngaihthiam lo na ti le nong kha ngaithiam ti lo. Zeicahtiah amah a put cangmi cu nangmah nih ka bawipa te ngaithiam lo ti le nong khan nangmah tu hmanh an kah kho men mu. Zeilawng ti nu le va ani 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 vel lio hmanh ah khin te ho hmanh lut hlah ti si mu midang cu pastor pa pakhat kha a nupi han i vel i an i si cucu a nupi nu nih khan a fanu tlaih lo a vapa tu kha vun tlaih te a vapa nih zei ti Nu le va vel lo nangmah na sai lo kan thong le na teng lai hi ti an ti. A nupi nu bak kha mu kan thong le na teng lai ti. Nu le va i sik lio hmanh ah mu mah nu hmanh nih tangdor hna ṭhen mi hmanh kha thongh ding hmun hna phan mi cu a put ni hriamnam zong cu kha va pa kha nupi cungah amu ani al lio kan zeidah a put timi kan thei kho lo mu mah nupi nu thong ni teng deng hmanh nih bia khiam an mi cu mu a put mi hriamnam lai cu cu ruangah event kan ti si ahcun na put mi na hman hau na put mi na hman lo ahcun a dang hman ding na ngei lo i process in kan hman i put cia dingmi kan nei. Cu ruangah Pathian fa na si si ahcun Jesuh nawl na ngeihmi na put hau. Si. Inn ah putmi bak na hman hau. Kei kei cu nan ka ti ahcun kei tu cu Mathai ngan panga a hme pathum pariat ka put cang i ka rum tuk. Si. Atu hi hi zeitian ka tuah zong ah khan ka put ni hriamnam kha ṭha tuk cang i. Si si. Puan te din ngiat ding te lawng ka nei. I Mathai ngan panga hme pathum pariat cu thluachuah pariat ti si mu. Kha kha Jesuh nih a pek rak kan pe lo. A hmun hma kan sawh piak. Zon hnawh bak ning si. Pek in pek si lo hmun hma te kan sawh piak. Phak na lung a um. Lung a va phung thluachuah an co lai ti kha si ko i va kal hnawh bak hau ko. I kan lung um ti lo phak na lung um ti mu. Misifak ka si ti theimi cu thluachuah an co. Kha mu. A tap ai hram mi thluachuah an co. A ka timi paoh kha mu thluachuah co lo ning ah cu hnu ah a pathumnak lung a nemmi thluachuah an co. Palinak mu dinnak kha ti hal halmi thluachuah an co. Panganak mi zaangfah thiammi thluachuah an co. Paruknak lungthiangmi thluachuah an co. Pasarihnak daihnak tuah thiammi thluachuah an co. Pariatnak an an in timi vialte ngaihthiam khomi thluachuah an co. Kha kanmah le kan i put dingmi cu pakhat man tha chuah hau lo. Thadam te hallelujah rak ka tong. Rak ka tong thluachuah na ka pek tuk. Na thluachuah vialte na ka pek ka lawm tuk ka lak rak ka tong. Pakhat nih a ka hal i an an tong duh lai maw ti a ka tong duh lo cun cu aa lak than ko lai ta zei ti awk tha. Aa lak than ko lai ta. Ngakchia pa van hal ahcun te. Thlarau ah ngakchia te cu kan si tak le si. Ngakchia pa kan hal si ahcun mi pakhat nih Asian na si ai ti nan te so in tim se law te ti ka si. Nai chit ko lai maw? Cucu ah rak ka tong ko law ka lawm tuk ee. Na tha maw? Rak ka that ko law ka sa zong ei law ka ti ko lai cu. Amah zong kha a lau ma lau thela maw le tu mi nu a lau ma Rangoon ah ka tuah cangmi si. Ka tuah cangmi si. Hmasabik Rangoon rak kong lio khin zakuat pawl nih khan khat khan ka tuah. Ka tuah. An ka tuah i khat lio kha cu tu bantuk khan vancung pennak thluachuah pariat kha ka theih ka hmuh sinain ka hmang bal lo. Ka hmang bal lo ti biafang kha cu ka thiam ti lo. Cu tikah rak ka tong ti lo in ka kut tan u ka ti. Kut kan thlun hna ka ti. Kut kan thlun hna ka ti tikah cun hmaibik a ṭhumi bawipa nih khan a lau bak ko. Zeitiah anih kha a rak dirhmun rak ṭha tuk mi rak si cu. Kan nih cu meithal put mi dirhmun ṭha lo ruah cu mu. Ram a daw tuk mi hna si cu mu meithal put mi hi. Tu IS nih an dawt tuk caah an put mi si cu. Kan nih tu mirang pawl nih cun mi ṭhalo an ruah cu mu. Ngai cu mirang pawl ruahnak kha chasing the winds ko cu. Thli an dawi mi si cu. An ram an dawt tuk caah timi ti hmanh an put bak duh lo cu. Cu ruangah khakha ka kut kan hlut rak ka tan law tin a lau cang. Mi that tu man a ka rel a ka ti ko. Ka cung mi ka biak mi hi zoh a ti a cungah kan Buddha tam mu. Buddha phura kha a cungah Buddha zuk kha a che. Ka cung mi zoh mi that man a ka rel. A ka ti oh si maw mi na that lo ti a that lo. A sia cun kan chim lai mu ti. Lenglei mi thah nak in a fak deuh mi cu chunglei mi thah fak deuh. Vasikan kaya kan mano kan an ti. Mano kan mi thah fak deuh. Atu na thinlung na ka thah cang mi hi te zeimah na na ruat chi lo. Na ka thah cang cu te. A lung a thleng bak. A thleng bak. Si bak te. Sullam ngei tuk. Ṭha tuk ṭha tuk le atu ah ka zong kha a cang cuahmah mi mu an van chimmi si anmah zong zumtu pakhat an si tikah kha bantuk i an va ton tikah khan Bawipa sunparnak langhter khan duh ve le hriamnam ka phunphun ko hmanh selaw zei bantuk hriamnam na ka ti ti kha hngalh an van duh i ti kha bantuk te zong kha Pathian sunparnak ca dingah Khrihfa hna kan caan ṭha si ve la mu ti Bawipa na caan ṭha tu a kan pekmi rak si mi kha an rak fian lo caah si. Cucun kan chim lengmang bantukin ka bantuk zong kha process rak kal ciami si ti event a khan event a khan nang cu na van chim i event kha na van chim nain process rak um cang. Um cang oh. Process ummi ruang tu ah khan kha dirhmun na phakmi ka si. Sibak sibak. Ka kha aman thlak kan van zoh ko nain kanmah nih process kan rak ngeih lo tikah na dirhmun kan phan ti lo. Sibak sibak. Oh. Cu ruang ka dirhmun nan phan ti lo caah nan i putmi kha hmang ko law zei ti awk ṭha ka ti lu na. Si ko si ko. A fiang ngai ko. Tha kho tuk tin. Tha kho tuk tha kho tuk. Hman lo dang hman ding cu foi lo e. Keimah sin rak ka cawi lai i kei zong kha kan cawi kho ti hna lo. Si. A caan phat ti Si. nupi ṭhit dah rat lio ah mu da si rak ka cawi lo ti bantuk kha si. Bawipa Jesuh nih khan kha lio caan ah khan lak lo ngai a ti. Si. Zazaru nih ti va theh piak ding kha ti dor khat te si ko nain Abraham nih zei ti kan i hla deuh cang e Si. a ti mu. Si. Na putmi te ka hmang ko lo. Hmailei tu ah mu ti ve te lai. A ṭha tuk ṭha tuk Bawipa ṭha bia si ke keimah nih cun ting ka ti hnga ka ta khan cang sual si lo cu Thiang Thlarau rak ka bawm ko ka ti hnga. A si bak a si bak ṭha tuk. Khan Thiang Thlarau rak ka bawm ko ka ti ah ka bawmh ning kha um te ko lai i. Kawlram pawl nih kan chimmi cu ka dong che pipi ti si. Na ni toi la tli cang ko. Si le ka pa hriamnam kha a tlaih har tuk lai caah khan keimah hriamnam ka chim cu Thiang Thlarau rak ka bawm ko ti mi tu kha ka leh ning a si hnga. Thiang Thlarau nih khan ka lo na ngai lo va cei ko an ti sual belte. A ka bawmh ning ai phun tak te ko lai. A ka bawmh ning paoh khan a ka bawmh te ko hnga. Ṭha bik ṭha tuk bawmhnak hal ṭha bik mu. Kan i putmi hman loin bawmhnak hal cu ṭha bik ti. Ṭha bik ṭha tuk. A ruang cu keimah putmi nih khan a tei ti lo caah khan bawmh ka hau cang. Ka dirhmun cu mu. Le atu nan van hal duhmi cu bawmh haumi dirhmun nan hal cang ti kha fiang ngaingai. Zeicahtiah a lam nan hngal ti lo. A lam a um ti lo hnu ahcun Bawipa lawng lam a ngei. Jacob Jacob lungput kan lak si cu mu. Jacob cu a upa Esau nih thah ding in a bawh. Thah ding a upa hmaisawng hmai ah a va phan a va phan cang. Tlik tak lo. Si. A va phan tikah Esau nih thah ding a bawh tikah khan zeirong na thah na ka duh timi bia a hal lo. A khuk a bil colh i ka bawipa ka khuk aa bil le na ka thah dingmi ka thei ko nain rak ngaithiam law ti. Cu bantuk cu a foi te zong si ko hnga mu. Zite ah va kawl hau lomi zong si hnga mu. Tu a lai ba ka bawipa na ka tei lai ti ka thei tuk ko ee rak ngaithiam law a ti a ngaihthiam bak ko ti si Esau nih. Hi cu hna cu a va ṭha tuk hoi cu mu. Ṭha tuk hoi cu mu. Mah kha zawn ah ka pa thu te man lut tau si. Zeicahtiah mi cheu thinlung um tawnmi cu ya Pathian hmai lawng khu building si ṭung minung hmai cu kan bil la khat le kan chim chin ya Bawipa sima kan hlawt riangmang la le cu pa khu kan bil tikah Sadar le Mesak le Abednego dirhmun kan man zoh si ahcun mi le hmai i thi di ah va kun he na ai lo sual lai maw timi te ah khan fiang deuh tein zang tein Korea ram ah khin khakha biatak tein tulio hin an buaipi mi si. Hi kan Kawlram lawng zong a ra te lai mu. Kawlram cu cu kan kal ning kha fek tuk rih lo caah a ra rih lo i hremnak kan tong lo i Korea cu hremnak an ton tuk caah khan ani kha hi khukbili ti timi hi biak a si maw timi kha biatak tein an ton. I Korea pa le pawl nih cun Khukbili ti timi hi upatnak si an ti. Biak timi cu chunglei ah um an ti. Chunglei upatnak si an ti. Curuangah biak timi cu chunglei um caah khan chunglei ummi biak kha na hman lo na hman lo poah na upatmi kha cu upatnak si an ti. Kha cu kha cu theithiam lo i upatnak si lo biak a si an ti an duh lo an tha lengmang hna ve. Tha an tur lengmang ve. I curuangah tu missionary pawl caan ṭialmi an missionary tampi cu an ti. Bawipa nawl ngei caah tha an si lo an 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 lung ngan tuk caah tha an si. Timi mu mirang holh ahcun stubborn timi khi Lai holh cu lung ngan ti ko si mu an dirhmun kha an thlah duh lo caah thah an si timi kha an chim. Bawipa nawl ngeih caah si lo mu. Nitlak lei an i putmi biafang thlah an duh lo caah. Biak mirang nih cun khuabil bu biak an ruah cang. Si si si. Sian kan i asian cun khuabil bu biak si lo upatnak pek. Upatnak pek. Atu Thailand hna cu hi ti hi upatnak pek. Sawadi khap timi kha biak a si lo upatnak pek. Mirang nih kha an rak thei ve ti lo. Sia an tha lam hna. Hi cu rangah mirang lu i mission le thimi vialte khi Bawipa thluachuah pek ko lai nain mission ahcun kha kha zeirang an that timi kha an vun zoh tikah mirang i doctrine pe an i put caah khan thah foi te. Thah foi te. Theithiam. Si. Oh, respect an pe ti lo. Respect an pe ti lo. Pe ti lo. Hi kha kha mirang catial thiam pa pakhat na tialmi cu ve amin kha Richardson ti si mu. Amah nih tialmi cu miphun kip ah hin Bawipa a phuang cia cang a ti. Kha a phuang cia mi kha ni kha nawl ngeih nang kan zulh a foi te a ti. Sinain miphun kip Bawipa a phuang cia timi thei loin oh ma hngal lo oh hngal lo nawl ngeih nang kal loin an miphun Bawipa a phuan cia mi vialte kan hrawh piak ahcun khakha ral ah kan i cang dih ti. Hi ni kha Australia ram in missionary rak kal i Mao miphun ah sinah va kal. Khi Indonesia hrawng i bei miphun kanmah Laimi bantuk mi tha hmang mi sinah va kal. Mi tha hmang mi sinah va kal tikah khan kha mi tha hmang mi khan thah ding ka si cang. I va kal tikah ani ani thah lio khan a va hmuh cang. A va hmuh tikah cun amah kha thah ve ding tlik ve ding si cang. Tlik ve ding si tikah kha ani thah mi khi si cun khua kha khua rak i thah. I amah khua amah umnak khua kha tlik a hau cang. Tlik a hau tikah a vun zoh tikah cun ti an rak i thahmi kha khua khat le khua khat an i thahmi kha ti titsa tu i biatak hi mu titsa ngei lo ruang i thahmi rak si. Khi an that lo ruangah thah si lo mu. Titsa ngei lo thak rak si. Cu titsa khan rak ngei lo. Titsa an rak ngei lo Laitlang nih cun doih an rak i doih lengmang mu. An rak i doih lengmang tikah khan Laitlang nih kan i doih lengmang khi mu kan pupa chan ah an rak i doih lengmang tikah khan kha titsa an rak ngei lo caah khan an i thah lengmang. Cu tikah an i thah lengmang tikah khan voikhat cu ti khai khuakhan nih khan ka le kha titsa nei ti lo. Titsa nei lo caah khan thah ve an duh cang. Thah ve an duh kha khuapa kha rawl ei an kawh a ti. Rawl ei an kawh i cu rawl ei an kawhmi cu annih nih khan nan ka thah lai maw tiah hal hna. Kan in thah hrimhrim lai lo nin ti. An ti an kawh va ei ah an thah. An thah. An thah tikah cun kha pawl nih khan phu an hlam cang. Phu an hlam tikah cun an vun cuan hna i phu an hlam tikah tu missionary pa umnak lei kha phu hlam cu cang. Tlik dih hau cang. Te zei an ti ti sian kan in thah dih lai ti si. Cu tikah anmah an phunglam ah khan a rak ummi kha rak um cang. Pathian fa pek timi hi Bible ca nei lo nain Pathian nih khan rak chimh cang hna. Rak chimh cang hna. Rak chimh cang hna tikah cun kha an nin zei tuah hau. Kha thah lo ding ah khan khuabawipa fa pek hau ti si. Khuabawipa fa an pek ahcun thah um ti lo. Khuabawipa fa an pek lo ahcun thah thah zungzal si lai ti si. Cu tikah cun tlik ding ka si cang missionary pa kha tlik ding si tikah a vun zoh tikah cun ti bia an chim cang. Bia an chim tikah khuabawipa nih khan ka fa kan pek hna a ti. Kha fa pekmi kha thah ding si a fa kha anmah mi a vai cang lai. Anmah fa si ti lo. Khi hna minung ah cang lai. Kha khan thah um ti lo ti si. I khuabawipa nih a fa kha a pek. Cu tikah missionary pa kha a khuaruahhar tuk. Ziah na fa cu na pek hna nan i do ko lo mu ral in do lo na fa na fa that na duh tiah ti khuabawipa nih missionary pa kha chim. Ka fa ka pekmi hna hi ka thahtermi hna si lo ka dawt tuk hna mi ka langhtermi si a ti. Cu tikah cun missionary pa kha lung a hung pem i Bawipa Pathian nih a fa kan pek ve mi hi a kan dawt tuk hna timi kha vun chim i an i thleng dih ko ti. Bible ca hman hau ti lo. Nitlak lei Bible ca a putmi le doctrine a put Bible siang kaimi kha aa put i ahohmanh an thleng lo ti. Cu te cu vun chim i an i thleng ko ti. Cu ruangah Bawipa nih a chimh ciami hna kha zeirel piak loin kanmah i kan doctrine le kan theology le kan siangkainak kan i putmi nih khan tlik din hmun ka phan lio ah kha kha ka vun ton tikah a mun i thleng cu tikah cun ti khuaruahhar simi cu ti a hnu ah vun pemmi mu kan i Khrihfa nih khan mi hlen kha kan duh lo mu kan duh lo an nih le mi hlen kha an rak duh tuk mi a hleng kho bikmi kha an rak uar bikmi rak si kha tikah ni kha kha i kha thapuai phan hlan ah khan thawngtha rak chim ti thawngtha rak chim ah khan Judah Iscariot Jesuh thah timi kha chim ti an i lawm tuk an kul an thlen te an lam an ti Judah Iscariot kha mu a fim tuk ee Jesuh thah khawh fim tuk thah bak a hau Zeiruangah Jesuh kha invader an rak ruah Jesuh kha Pathian lei mu vawlei mi invade ding ah rami cu invade ding ah rami cu thah a hau ti kha anih kha mirang sin zeitluk miphun fim zongah invade a rami poah kha cu thah ding ti khan an rak tim cang si hlen bak in thah ti si Judas Iscariot Jesuh thah ding an lawm tuk i hallelujah ti kha ani na thei lo i zeidah ni lawm hnawh chan mi sing an hrin than ta ti kha a kharuah tuk ti kum hi a um hnawh hna i pakhat man thleng lo a chim i cang ngai lengmang nain kha a let lam in ngai piak lengmang lehrul lei khan an neih piak lengmang i ngaihthiamnak lei kha pakhat man ngai piak kho lo biatak lih chim lo lei khan ni cu an duh bak lo lih chim khawh bak kha cu ruangah tu an i than kha lih chim an i than mi cu an rawi mi cu si cu tikah kha lih an chim mi kha tunai tisa an neih lo caah an chim kha rak si ti si tisa ngei lo mi kha mu thah ding ah an hlen mi hna si ti si tisa ngei mi that bak lo ti si Cu tikah kha a fa a pek tikah na fa an that lai lo maw ti tikah cun ziang nangmah nih pena kan cawnpiak kha ti cang. Judah Iscariot nih Jesuh that na ti na ti kha te. A lat lam in an chim cang amah kha. Atu an nan thahmi cu cu pei si cu. An i lawm tuk lai ta an thahmi cu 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 thau ka ti lo kan pek hna. Tisa ka langhter. Hi na fa a nun chung kan i that lai lo ka ti a ti. A fa a nun chung kan i that ti lai lo. Oh, cu tikah cun khaten ka vun leh than i Judas Iscariot kong kha chim ti loin fa peknak lei khan ka chim ti. Cu tikah cun an i thleng ko ti. Miphun vialte kan i thleng dih. Cu ruangah. tunai ka ti lengmang mi hmuh ning thlen hau timi kha mu hmuh ning kha hlonh hau lo mu respect tunai ti nong cu respect a si khan mu tu le atu le kan pa le bol lai mi cu kan hmet ten hi kan rak hman bal lo ca mu biak ah kan chun cawh dih cang sina Asia ram vialte cu kha kha biak si lo an ti respect way of respect i respect lei na cohlan ko mi kha mi nih na biak an in ti kha anmah kha biapi an si lo na lungchung biapi deuh kanmah Pathian mai ah na respect tuk ko mi kha na biak an in ti sen kha na lungchung kha biapi tuk lenglei mi nih zeitluk te bia an in ceih zong biapi si zeitluk bia an in ceih zong biapi lo ati na lungput a biapi cu lo tutan ah ka chim duhmi cu lengmi nih zei doctrine le zei theology le zei bu in an in ceih zong ah khan khan dang a biapi deuh cu na lungput bak a biapi na biak man biak lo timi biapi na upat le upat le biak timi kha van le vawlei naa thlau bia bia ngakchia te khi ngakchia te khi na upat kha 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 biak si nemam lo si nemam lo talong sang na upat mi zong biak si nemam lo sifak kan upat zong biak si nemam lo Si si si. Upat cu sunglawi tuk ee ti te ka vun chim deuh. A ṭha tuk hringhran. I mah kha zawn te ah khan van a fian chinchin nak ding caah atu hi Laimi zong hi Naypyidaw ah te Naypyidaw rian kha van ṭuan thluahmah si Kawlmi tampi le caw. Si si si. Cu biaknak ai khat lomi dirhmun ah khan te. Kha tikah caan tampi ahcun Laimi Khrihfabu i an rak pum zongah kan Khrih kan biak ning kha upat hna si ti kan duh ve. Si bak si bak. Cun anmah sin kan kal zongah khan anmah zong nih upat hna sin duh ve. Si bak. Le an zong phungki ngei. Si bak si bak. Tahchunhnak hi si ko Si bak si bak. Keimah zong ka tonmi cu lem lo, ka hngalh zong lem lo. Si bak. Tahchunhnak ah kan tamara pa hi ti ko si de. Si bak. Tamara pa zong rak ka theithiam lo Jesuh min in. Tahchunhnak ah khi hruaitu vialte upa he ṭhutdirnak va si selaw an phungki pawl kha an upat mi hna si tikah an hmai in kun tawn. Si bak si bak. An hmai in kun tawn. Khakha te atu kan tamara pa nih hin te kha bantuk upatnak ding caah khin a khu vai bil ve selaw va bia ve selaw a tuah tiang si loin kha bantuk bir kha Laimi thinlung ah cu a buai tuk ding si hnga. Si si si. Khan te zeitin zeiti pungsan kha tu na van chim mi khan ai kei ko kho maw? Form form a si ta khan mu. Atu le biaknak lei cu form a si cang ca khan biaknak lei a si cang ca khan mu. Kha cu form a si cang i tu ke ka chim cu biaknak lei si lo na ton mi ah na ton mi ah ani kha a va ton mi ah khan mu thihnak nunnak a va ton tikah mu ka theithiam khan upatnak pek ma pek lo timi biapi tuk atu i form tu khi cu biaknak lei cu form tam tuk an nei. Tahchunhnak kha zong kha a va ton mi si ve ko seh. Oh ani kha kan in tha ti bal lai lo. Te hlah ma kha te hlah. Luan nang nawl ngei ko. Luan atu cu tamla luan nang nawl ngei ko. Kha kha zalon nang ngei ko. Do sun nong luan nang nawl ngei di ko. Form in um ko. Kha tiang khan khi Khrihfa nih an va lu lengmang ca khan ani kha an ton mi a si lo an ruahnak an lut lengmang ca khan Okay. kha tuk an phan lengmang. A ṭha tuk. Ton mi a si lo. Ya ti cu kha bantuk kha an cawh sual nak kha lo mu ngai tu nih khan si. Si. Atu i tamara lutamra te hna kan tamara te hna nih phungki an va biak le mi kha cu ruahnak sawh si phungki nan ti lo. An ti bak lo. Tu ke hi paku le reng kal lak an tu hi dum kan cawk i phungki dum ka cawk thlam ko. Phungki nih rak ka bia lo ve khan man ka ti bal lo. Ka ti bal lo. Cu ruang kha kha kan ton taktak tikah kan ti bal lo. Kha kha an ruahnak pipi si. Ruahnak pipi si. Phungki hmanh nih a ka chimh keimah kha. Zei ti thinlung a thiangmi minung cu kan in zoh ah lang ko ti. Mah nih khan kan zoh bak ah na lang ko ee. I kan nih phungki cu ti lo. Kan nih Kawlmi cu kan thinlung thiang lo tuk ee ti. Kan thinlung thiang lo tuk ti. Cucu cu thawngṭha cu khoi ka va lak lai. Amah nih a chimmi cu keimah nih ka chimmi si lo. Sebak sebak. Chim si lo. I ka kha aw sin nangmah nong thiang ve ti cu ngah lo cu te. Hnek a si cang cu mu. I ni khat ni ah Bawipa na rian ṭuan mi ma phun dang mu. Cu lo i tu kan ti biaknak le tu le kan ti na chim khawh cu ti va chim ding cu a phun dang ve cu mu. Phun dang ve cu mu. Ba bia Cuka zawn te ahcun tulio i mino nan mino nan ka halmi lawng mu siapa rawl ka ul i thluachuak co na ti e kan i kan kan co lo e tiah a ka ti men tampi i tuahsernak lei mu kei nih ka ti mi nan co ko e ka ti i nih kan co lo e an ti aw zirong kan co lo ti nan theih ti na co mi kan co lo e an ka ti aw kei ka comi ti nan hmu tiah ka hal tikah annih kha kum 20 hnu ka comi te hna kha an ka chim cang i kei nih ka timi hna cu hihi kum 20 hnu ka comi si kum 40 hnu ka hrin ṭhan tu hi 40 le kum 8 sang cu mu ka hrin ṭhan 40 le kum 8 hnu ka comi si tikah zia thlacam a ngah an ti lo ma ti ka si i chim duhmi cu a ngah timi process kha an pem ve lo tikah cun el khawh si lo hi Abraham kha Bawipa nih thluachuah kan pek a ti i thluachuah a pekmi kha kha Abraham chan chung te lawng a si lo vawlei dong tiang a si kho men. Sela chan thong kha zong si kho men. Khatiang kan process kha pem piak ni la hmual a ngei tuk. Sen March ni khat ca ti lawng in vun lak dih ding i timi hna ca kan cun a foi lo. Foi lo. E tu i kan chimi pawl zong cu thluachuah ka co tuk ka timi kha tampi nih kum nga hnu ka comi kum 20 hnu ka comi pawl process tampi mi kha biakinn ah cun pulpit ah cun event sa mu thluachuah ka co ti sang ca khan ani kha nin thlacam bak nihin bak ah keimah bantuk si colh kha amani tim tikah kha an palh si lo mu an palh si lo ka timi a caan a phan te lai timi kha kan hngak kho ti lo kho ti lo kho ti lo te kha kun chim dum si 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 event ah hmu chon du si hmu chon du si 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 a tha tuk hringhran i kan lawm E vaya atu tan ah hin biahalnak tampi um ko rih nain caan sining nih khan kan pek ti lo caah khan Jesuh min kan ngaithiam law nan biahalnak te kha kan kut cung ko cang. Tuzan zong kan pe ṭhan lai i Bawipa nih kan zaangfah selaw thaizing herh ning bantukin kan pehzulh lai caah nangmah zong na thinlung tein timhtuahnak rak ngei ve law ka biahalnak hi zeirel ti si loin a caan phak tik in ka leh ve te ko lai ti lungsau kan hngak law atu zan zong ah suimilam pasarih Bawipa kan zaangfah cu kan rak ṭhu ṭhan lai i cu kha zong ah cun tel khawh rak ka zuam ve ti kha ka van sawm duh. Cun atu suimilam caan ah live a kan zohmi vialte Bawipa nih chawnhnak pe ko hna seh. Pathian min kan thangṭhat nan cung zong i lawm timi kha a donghnak kan van chim duhmi si. I lawm.